Hola. ¿Qué tal? Muy buenas, ¿cómo estamos? Muy bien. Mucho gusto. ¿Qué tal? Hola. ¡Hombre! Una carrera en noviembre. Si alguna cosa. Acordaste de que no sé qué, no sé qué. Non me sabes ben. Qué bonito, ¿no? Muchas gracias por enseñarme. Estou encantado de estar aquí, deste homenaxe, deste recibimento. Se todos os homenaxes son especiais e se valoran, este na miña cidade, coa miña xente, cos meus compañeiros, con xente de todos os clubes de Ferrol, pois é máis especial.